E toru marama te waka Te Matau a Māui e kāripiripi ana i Te Moana-nui-ā-Kiwa, i kōrero mātou ki tētahi o ngā kaumoana. He hoki mai ki ngā reo rōreka o te kura, ki ngā whenua haumaru o te kāinga. Ka raupirangi te whakaae atu i runga i te kāwera engari pei mataku kino au. Kua hoki a Mahara Nicholas ki ana mahi i te Kura Kōkiri, i muri i tana tīwawe haere i te ao mā runga waka mō ngā marama e toru katahi anō ka pahemo. Ahakoa kua rongo ia i ngā painga o te hau kāinga, he āhuatanga o te haerenga e kore e warewaretia. Ko te mea nui ki ahau ko tā tātou Te hoki anō ki ngā mahi a ngā tūpuna, nē, koirā te, te mea nui i ahau, ā, te whaiwhai haere i ngā tohutohu, ā, i whaihia e rātou kia tae rātou ki, ki, ki konei, ki Aotearoa nei. Engari i haere ngātahi ngā painga me ngā uauatanga. Ko te moe ki rō moenga mākū tētahi, ko te taumaha o te mahi te tuarua. Engari kotahi te āhuatanga i tino whakararu i a Nicholas. I mua i taku wehenga atu, i whakaaro ai, oh, pirangi au te kai, te, te ika mata me te ika, ngā ika katoa o te moana, nē. Engari, ā muri i te wiki tuarua o te kai ika, ko hōhā rawa ki te kai ika. Engari he koanga ngākau i whai wāhi ia ki te pīkau i te kaupapa nei. Kua hoki mai me ēnei mātauranga, ēnei, ā, ō, mōhiotanga o Te Moana-nui-ā-Kiwa, o ngā mahi tātai whetū a ngā tūpuna, wērā akoranga katoa kua hoki mai au me ērā mea i roto i taku kete, āe, hei tākoha atu ki ngā tauira o tā mātou kura. Ko te pūtake o tō rātou haerenga he whakapuaki i ō rātou āwangawanga mō te aro kore o te marea ki ngā āhuatanga o te taiao. Heta Gardiner, Te Karere.